dawno temu, gdy cuda jeszcze się zdarzały, magiczne zaklęcie otwierało bramy tej krainy. W zaczarowanym świecie żyły postacie, które dziś można spotkać tylko w bajkach. Abracadabra. Simsalakrim. Ho, ho! Gotowi na nowe przygody? Oczywiście. Czerwony kapturek. I co teraz? A zaraz, chwileczkę, niech pomyślę. Ja tu jestem od warczenia. Kto mnie przedrzeźnia? Przecież to ty, półgłówku, a raczej twój żołądek. Co to? Cóż to za niezwykły zapach się tu rozchodzi? Oczywiście, to nasz wielki dzień. Weszko, od lat nie mieliśmy człowieka w naszym menu. Takiego czyściutkiego i tłuściutkiego jak prosie. Zajdź go od tyłu, wilku. Hej, doktorku, czy to przypadkiem nie jest wilk? Tak na to wygląda. Tracisz kondycję. Tyle ptaków śpiewa dla mnie dziś, dla mnie kwitną kwiaty. Świat uśmiechem wita nowy dzień i szczęście mieszka w krąg. Powiem kwiatom, jakie cudne są, gdy ich płatki w słońcu lśnią. Chcę podziwiać słodki wiosny czar, ten piękny losu dar. Wiosną pachnie cały las, zima opuściła nas. Śpiewam, tańczę, śmieję się, świat zachwyca mnie. Hej, uwaga! Ratunku, kto zgasił światło? Czy ktoś mnie zjadł? Jojo, proszę powiedz, że wilk mnie nie zjadł. A gdzie ten wilk? Jaki wilk? W tym lesie nie ma żadnych wilków. A wy kim jesteście? Pozwól, że się przedstawię, panienko. Jestem Jojo, największy w świecie poszukiwacz przygód od czasów, cóż, wszechczasów. A ja jestem Koko, doktor Koko, uczony, filozof, wirtuoz gry na... Dobrze, dobrze, wystarczy. A, Nigdy w życiu nie widziałam takich dziwaków. Powiedz, co robisz sama w środku wielkiej puszczy? Idę odwiedzić chorą babcię. O, to niebezpieczne miejsce, zbyt niebezpieczne dla małej dziewczynki. Mała dziewczynka? Jestem czerwony kapturek, jeśli chcesz wiedzieć. I nie boję się niczego.
Dobrze, miło się rozmawia, ale muszę już iść. Cześć! Czekaj, no. I co? Do głównego dania dołączyła się smakowita przystawka. Wyjęłaś mi to z ust, Weszko. Pytanie tylko, jakich podejść. Rewelacja. Pierwszy krok mamy za sobą. Mogę go ukryć, proszę. Chociaż jeden malutki kąsek. Cierpliwości, cierpliwości. Zabierz tylko jego ubranie i idziemy dalej. Słuchaj, nie chcemy cię straszyć, ale mówiliśmy poważnie o tym wilku. Prawda, Jojo? Tak, szczerze mówiąc, bardzo poważnie. Śmiertelnie poważnie. Widzieliśmy go na własne oczy. A teraz wy posłuchajcie. Chodziłam tędy chyba ze 100 razy i jeszcze nigdy nie widziałam tu wilka. Nigdy. Jasne? To zaraz go zobaczysz. Hej, musimy za nią iść. Nie rozumiem, Jojo. Chcesz być przystawką dla wilka?